íbattún mockor fús gorí dehá de uggwá, íba elómdar manúic, íbar nam óiye. Te íba elóm foijjé, mogor ontoror moidde Allah ebong Allah Rosulor bálabaca accíl. Hoilam de, demagor moidde elóm táibo, kolbor moidde Allah ebong Allah Rosulor bálabaca táibo, duniyait táile gunáttun basibar ekkán bebosta óibo. Cúdu elóm óile ohonkar goríya boniba, mutakabbor boniba, cóitanor moto. Zodi elóm sára cúdu bálabaca loi solodde óile, manúic íba bedator moidde murta óibo, íte no sinibo ki honnán córiyot, honnán córiyot no. Hétolla elómore húb beci gurutto sóhokare zolibolla ebong foraibólla Allar zate pake añára beggúnore toufik dan goró. Amin. Elómor hotá ká hoór, madrasa, muhtaram wa mukarram ulamaye din, bicéc gorí fordar arále asón de izzotor maa boináin ól, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Mohán Allah Robbul Alaminor osóingga cúkuriya gora forede hotá, ze Robbul Alamine aziyar tarikor moidde Robbul Alaminor fobitro Kuran Korimor hotá hoó cúna goríbolla, bicconobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis corifor hotá hoó cúna goríbolla Allar zate pake ekkán bebosta gorí diye, mouka gorí diye, suzuk gorí diye, yián Allar zate pakor kuthi kuthi cúkuriya, beggúne hoó alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala ye aijjó foijjonto ze manúic ól aibar fotor moidde táki giyói ba haza habare besto táki giyói, añára toratori to toratori mahfilor moidde ufostit óibolla cesta gorí. Allar zate pake ze hono srenir musolmanor furuc fuaindore ei mahfilor moidde ufostit óiyaró Robbul Alaminor fobitro Kurane Korimor hotá, bicconobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis corifor hotá, inore adobor sóhit bosiyaró, azmotor sóhit gurutto sóhokare funibolla toufik dan goró. Amin. Te añí onorar samne duwa tin duwani Kurane Korimor ayate korima telawot goijjí. Ar Imamul Ambiya, bicconobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor rebbal moto gona no zade hídun hadis corif ólor bútotti duwa tin duwani, sair duwani hadis corif pec goijjí. Incaallah, summa incaallah, Allah Robbul Alaminor rohmot zodi camile hal ói, onoró zodi ze hono srenir maincé ontorottún dua gorón, tóile incaallah ei telawot goijjí de hadis ar de ayate Kuraniya onorar samne rakí, beci no, 1 gonta ani somoi diya onorar samne alocona goijjum buli aca gorí. Te onorattún e hotár dua sair de, Allah Robbul Alamine hoinnar ontorottún, zubanottún, demagottún e dóronor hotá ókkol bair gore fán, ze hotá hoónor fore hoiya ebong funoiya ze hono srenir musolman ókkol Allar zate pake nejator zoriya bone fán buli kobul formain. Amin. Allahu Robbul Alamine añáráre ekkán demak diye. Asé né demak beggúnottún? Fagol no óile eri. Fagolottú demak asé, mogor cúddo no. Ken hoó? Arekkán kolob diye. Demak hoó de yián kiyór hestan? Kolob hoó de yián kiyór hestan? Hotá buzí faijjó né onorá? E demak hoó de yián óilde elómor hestan. Elóm cíkiyóre rakíbo de hoçé? Demagot. Kolob hoó de yián Allah Robbul Alaminor, bicconobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Kurane Korimor bálabaca rakónor hestan óilde kolob. Buzí faijjó né? Elóm rakónor hestan óilde demak, bálabaca muhábbot rakónor hestan óilde ki? Kolob. Tóile ze Allar bondattún duniyan tákibo, demagor moidde elóm táibo, kolobor moidde Allar zate pakor bálabaca táibo, e bonda ibá fotbrosto no óibo, ibá gumra no óibo, ibáye sóhi cúddo hedayotor, hedayot yafta óibo, hedayotor lot faibo. Cóitanottún beci elóm accíl buli mochúr né, kúb fosiddó né? Cóitane beci ki zainto? No mate. Elóm zainto de mane, ei dun elóm táiba de híte etó mogrur, lanatullahi alai, ítar uore Allar lanot ók, íte cóitan ká boinne, ontoror moidde bálabaca no accíl. Hotá buzí faijjó né? Cúdumatro nira elóm loiyóre zodi sointo saá de manúic ibá mutakabbir óibo, ohonkar bonibo, ibár bútore kibir sristi óibo. Hotá buzí faijjó né? Ar zodi elóm sára cúdumatro zodi bálabaca loiyóre sointo saá de manúic ibá bedator moidde murtekeb óibo, ibáye sóhi usul zabeta no zanibo, córiyot no de yiánore córiyot buli mone gorí aró bedator moidde lipto ói zaibo manúic ibá. Tóile bedat goróinna manúic fotbrosto, Hotá buzí faijjó né? Mutokobbor hodún Allah dine fare de manúc, hétolla añárattún demagor moidde elóm táa foribó, ontoror moidde Robbul Alaminor bálabacá táa foribó. Duniyat zodi táke de óile, manúc ibá Allar zate pake banaiyé de jonnot foijjonto foóñsibolla, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor sufaricor mustahik bonibolla. Hotá buzí faijjó né? E manúc ibá bebosta gorí faribó ki bála mokbul. Hétolla cúdu elóm loiyóre ham no solibó, cúdu matro bálabacá loi ki no solibó? Namate ham no solibó. Tóile aziyar hestan óiye de yián, aziyar onusthan óiye de elómor sombonde onusthan. Ehón duiyan jinis laga hoó de, yián aziyar gán kiyór onusthan goijjé de? Elóm. Ei elómor sombonde Imamul Ambiya bicco nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame forman, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imamul Ambiya janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Elómore cíkon en no. Hádis corifor ortó elóm cíkon no. Elóm hoçé cíkar de hestani tuaiyóre zaiyóre cíkon. Ar tolob mani tuai tuaiyóre elómore cíkon na. Fottí ekzon musolmanore forz ain. Subhanallah. Añára ya elóm zuite zuite hárile, hátgana mahfil táile, mok óile cíkibálla sai. Ehón, noóile hono hotá nai. Óine? Hétolla elómor hestan hoçé asé de, elóm cíka cíki hoçé soler de, ere zaiyóre tuai tuaiyóre, ei Kuran ebong hádis corifor elóm ónore cíkilon na, Poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde foroz. Buzí faijjó né hotá? Ekkán. Dui lombor moidde musolmanor foroz óiye. Musolman bolte ere mohila ókkol camil asé na? Namate mohila musolman no? Yá añárar buzábuzi, elóm e hátgana cíkon nan daitto óiliyo, foroz óiliyo, furuc foijjonto cíka foré de elóm. En añára Ruáingga ókkole en buzí. Hotá buzí faijjó né hotá né? Furuc foijjonto ze dóronor elóm cíkon nan foroz, endilla mohila zati zará asé, ítarattún elóm cíkon nan foroz. Aijja furuc foijjontor elóm cíkibar bebosta gorílam, iskul banailam, madrasa banailam, beggún banailam, mohila ókkole foribólla, mohila ókkole foraibólla, medam ókkole ta, cíkkika ókkole ta foraibólla, endilla ekkán hestan kalla banai no faillám. Haza harbare añárar buzódde kaijjo karamor duara maiyafuainttu elóm cíka no foré. Hotá buzí faijjó né hotá né? Noóile edún furuc fuaindor madrasa asé, mohila madrasa ekkán dano bitte nai. Namate. Te no foré ká, maiyafuainttu elóm no laibo. In zubanottú no hoilé, añárar kaijjo karamor hotá en hoór fam fam. Keén hoó? Añárar ma, ruhani ma, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Istiri ókkolor bútottu ziba obibahito accíl, biya goríbar somot iba honnúa? Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, iba eto boro muhaddis accíl de, iba beca beci sahabaye keram ókkolor ustad boinne ibattú hádis cíkke. Tóile Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha elóm cíkke né? Namate. Cíkiyóre ar zonore cíkaiye né? Eé, tóile Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, ibar fokkottú añára Icía Mamalekor maze 2000 óite 3000 foijjonto mazkanor hádis, edún hádis Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar fokkottú ei Icía Mamalekor maze foóñisse. Iba e bornona goijjé de hádis. Hotá buzí faijjó né hotá né? Hé hísabe añára furuc fuainde zen elóm cíkibálla ekkán bebosta loi, mohila ókkoloró elóm cíkibar ekkán bebosta lon nan añárar yián daitto. Hotá buzí faijjó né? Allar zat pake ar daitto ólare daitto palon goríbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Ekkán hotá hoilam de, buzí faijjó né? Elóm in hondilla mulloban jinis de. Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhur bornona asé. Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu diba dór uggwá sahabi. Zibar sombonde Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, Allar nobir sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolor bútottún Allar nobir hádis coriforé cíkoinna manúcor bútore añí Abu Hurairar moto ar kiyá nai, añí beggúnottún bec hádis corif zani. Kintu añáttu aró añár saite uggwá beci zane manúc asé, íba óilde Abdullah ibne Amr. Hozrot Abu Huraira radiyallahu anhu bec hádis zane de íba honnúa? Namate Abdullah ibne Amr. Ki beci bec zane? Ó de íbaye leká zainto, añí leká no zaintam. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ttu fúnibar sáte sáte íba lekí felaito, búli gilé, abar lekáttu saiyóre cíki loito. Hotá buzá faijjó né? Tóile añí Abu Huraira leká no zaintam de hétolla, añáttu búli gilé íba hári zagói, Allah no fai. Hotá buzá faijjó né? E Hozrot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu bornona gorér de, أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بمجلسين في مسجده. Imamul Ambiya bicco nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek din nizor mosjid, mosjid nobir maze rumottu bairiyóre, ere dase buzo, ere gure mosjidor bútore. Sáñte re boro boro duwa mahfil boiccé fán goríyore duwa mojlis. manúic ólor dola óiyore engori joma ói, duwá manúic ólor thar, ítara kessú ki ki gorédde, huzur sallallahu alaihi wasallam zasai gorí saibálla, gúri gúri dai dunuware sai. Hotá buzá faijjó né? Saiyóre baade report bair gorer, faisala dedde, فقال كلاهما على خير. E boiçókot boicé de manúic, dunú dhair manúic bálai loi asé. Dunú dhair manúic ki loi asé? Bálai loi asé. Hotá buzí faijjó né? Kintu dunú dhair bálai loi asé de hásá. وأحدهما أفضل من صاحبه. Dui dhair bútottu ek dhai arek dhaittún aró beci bála. Dunú dhair ba manúic bála, ek dhair manúic beci bála. Hotá buzí faijjó né, mazani? Hén hoónor fore huzur alaihissalam formadde, أما هؤلاء فيدعون الله تعالى ويرغبون إليه. Hóde e dhai ítara, buzí faron né? Allar dorbaror moidde ítara bibinno dóronor dua ókkol sar, zattú zin zin lage Allah Rabbul Alaminor dorbaror moidde ítara mutalaba gore, sara watto kúzer. ويرغبون إليه. Endilla eke oforore dua goríbolla buli cók dela, rogbot dela, dua gore Allar dorbarot. Allattú saile zin sai faibo, dunya no dunya honna. Ama to? Hoó beggún Allar dorbarot dua sar, endilla uggwá jomat. Ibar sombonde bicconobi formadde, فإن شاء أعطاهم وإن شاء منعهم. Allar zate pakottú icca óile saiyé jinis ín dibo, zodi Allar zate pakottú icca no óile no dibo. Hotá buzí faijjó né? Daon no don har befar? Kúzon na añárar befar. Tóile ibá bála jomat. Hotá buzí faijjó né? Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, وأما هؤلاء, hóde dhai ibá, فيتعلمون الفقه والعلم ويعلمون الناس الجاهل. Ítara cora coriyotor mosola mosoili ókkol cíker, Kurane Pakor telawot cíker, hadis ókkol cíker, cíker hodune ar hodune no zane de ínore cíkai der. Ibá uggwá dhai jomat, hotá buzí faijjó né? Tóile e dhai ibá, fottóm jomat zibá dua gorín ar uggwá jomat asé, ítarattún aró beci bála. En hoónor fore hóde, وإنما بعثت معلما. Bicéc gorí Allar zate pake duniya yíanor moidde añí Muhammod sallallahu alaihi wasallamore fathaiye de, añí Allar nobire fathaiye de, duniyar moidde cíkkok boniyóre, ustad boniyóre, no zane de ínore cíkka dibolla. Huzur sallallahu alaihi wasallamor daitto no zane de ínore ki don? Cíkka don. Ki no zane de? Iman no zane, iman cíkka don. Kuran Corif no zane, Kuran Corifor cíkka don. Nomaz no zane, dua no zane, nomaz duar cíkka don. Ruza no zine, ruzar cíkka don. Biya cadi gorí no zane, hín cíkka don. Besa kina gorí no zane, besa kinar cíkka don. Biya cadi gorí no zane, lenden ze hono dóronor ham. Cora coriyot onuzayi gorí no zane de manúic zara asé, hé dóronor manúic ólore Allar zate pakor fokkottú añí nobire cíkka dibar daitto loiyóre duniya yíanot fathaiye de. Hotá buzá faijjó né? En hoiyé hoi, وجلس فيهم. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ó cíka cíki gorédde jomat ibar fúañti boi. Tóile cíka cíki gorónor mojlis, cíka cíki gorónor zibá niki jomat asé, ibá eto boro fozilot wala jomat, zibar sáte Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nize baze boi giyé goi. Hotá buzá faijjó né? Hétolla ei cíka cíkir mahfil yíanor moidde, ei cíka cíkir mojlisor moidde añára zarattún Kuran ebong hadis corif cíkibolla buli ekkora asé, ítarattún ontoror moidde bálabaca asé Kuran corif, ítarattún bálabaca asé Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam hadis corif, e dóronor manúic ókkol endilla Kuran ebong hadis corifor dhak fúnonor fore, boyanor dhak fúnonor fore, mahfilottún hodin tará onufostit táki no faribo, amburi amburi óile Kurani mahfilor moidde ufostit óibolla cesta goribo. Hotá buzí faron né? Te tolla añárattún elóm cíkon kúb beci dorhari né? Ó na? Nizottú cíka foribo, fuain suaindore cíka diya foribo. No? Elóm zodi táile manúic ibattún andáror obostár moidde átot lait asé na? Andáror moidde lait sára soli fare né? Ek aiyó manúic ókkol elóm hodi ibá laitor moto, lait loi zen sai sai zikká mone hoó ikká zai fare. Elóm táile manúic ibá duniyar kuna kuna beggúa zai faribo, zodi elóm táke de óile. Elóme rasta deháibo, elóme Allar foricito goráibo, elóme Allar nobir foricito goráibo, elóme bafmar izzot sommanor foricito goráibo, elóme furuc fuaindore maiyafuaindor ki hukuk ókkol asé de, ki odikar ókkol asé de, ín cíkaibo. Maiyafuain ókkolore nizor nizor cámi ókkolor ki hók ókkol asé de, e hotá elóme cíkai dibo. Mane, sattor ókkolore ustador hók cíkai dibo, ustad ókkolore sattor ókkolor ki hók asé ín cíkai dibo. Hétolla ei elómor mahfilor moidde ze hono cínir musolman házir óibolla Allar zate pake beggúnore toufik dan goró. Amin. Hotá buzá faijjó né? Zodi Allar bálabaca loiyóre zodi añára elóm fori de, elóme keéngori sóiya? Foriya uggwá bóle zagirot za, aiyé, a za gore rasta bái, Dine ho bela? Dui bela, tin bela no zan né? No mato. Onora ene hána ho bela há? Tin bela. Tin bela há. Tó tin bela zaile sóbar azanot rasta yián bái, maiyafua uggwáttu e foriya fua íbar sukut baijje. Hotá buzí faijjó né? Ekká cúndor candor mikká asé. Tó sukut baijje, íbare añár eçé góror maze kengóri dhukaiyum, hon foddoti loi íbare górot felaiyum. Hotá buzí farer né hozane? Báfa sinta goitte goitte uggwá sakoroni maiyafua táki taró. Óde tui ek kas goris. E foriya fua íba hána hái zaibar somot sámmettú zaiyóre hára óiyore tui hobi de hondilla? Hóde uzur sáb, foriya fuaindor uzur no hoó né? Hóde añáro barir moidde manúic uggwá mattiri siba hóde uá, galottú fena aiyé de, ekkána gorí dua durud forí uggwá fú dibálla meherbani gorí Allar wasta aiyó na. Eén hoilé ekkán ehsani ekram hóde manúic ókkolottún, hoilé hámaha daitto no niya zaibálla. Eén ocúk maincóre bimar fursi goríle kúb beci ki asé? Sóab asé. Keén sóab? Sokal bela gile bikal bela foijjonto Allar zate pakor 70,000 nurani feresta manúic íballa Allar dorbaror moidde mogferotor dua saibo. Zodi bikal bela gile agami haliya sokal bela foijjonto 70,000 nurani ferestaye manúic íballa Allar dorbaror moidde mogferotor dua saibo. Kúb beci lafor hotá no? Tó ocúk manúic buli hoó zaiye na. Foriya fua ki? Buzí faron né? Zaiyóre rum uggwár maze dhukaiyé, dhukaiyóre maiyafua sakoroniye baáttu fuk di félaiye. Íte eka héçe kiyé nai saádde, hotón fore saádde, hon kunattú uggwá ki uggwá diyo fori niyol fán ki uggwá niyol. Asaiye masaiye. Hotá buzí faijjó né? Ó ma. Ene hono ocúk manúic, biyaraimma manúic kessú nai. Íba ki uggwá aiyér babbái. Ó Allah, íte hon musibotot bazi giyé né ela. Maiyafua ítar ela mojbur gorá cúru di. Tó sattor fua íbaye hoódde, ar íbar hono bebosta nai ar. Óde thík asé, añí ekkána goríyore, fecáf fecána goríyore añí toiyar ói aiyí, añáre ekkána bathroom man dahái do. Maiyafua hoódde thík asé, entú dahái diyar ar, íte bathroom maze zaiyar, fecána goittó giyé de no, agor goijjá fecána, toijjá fecána, zuntu tuntu tuaite, gutaite, zengori fengori loi, eçé hoorot kessú borai diyé, córirot kessú borai diyé, théngot kessú borai diyé, bathroom-ottú niyolibar sáte sáte rum agagura gondo giyé goi, gondo lattai no fán giyé goi. Maiyafua hoódde íte hoto fobitro mikká lagil, fua foriskar mikká. Yián bere se gonda tobiyotor íte se fecána gondolla buli íte dhake zai no fare fán. Toratori sakoroni maiyafua hoódde, e dorza kúli de, dorza kúli de, kintu bair gorí di tare. Allahu Akbar. Bair gorí di. Ele ítar córirot agagura gondo uçer dua, e gondo córir loi, gondo córir loi hoçé zaibo? Keng keng gorí ruçor hañsa hañsa gorí dun dari. Madrasar maze zaiyóre, washroom maze dhukiyóre, toratori untú kelasor thaim óiye, uzure kelasor de Hozrot Umar ibne, Hozrote Umar ibne Hozrot Shah Abdul Aziz sáb rahmatullahi alaihi. Hozrot Shah Abdul Aziz sáb rahmatullahi alaihi muhaddise Dehlobir dorsor maze. Fua íba héçe fanna goré de. Toratori untú kusa mari, kusa mari, zere borai tara dilo, in bathroom-or maze dhukiyóre, in kuli turiyóre, foriskar gorí diyóre, biza hoore sore zaiyóre, dorsot boiccé goi. Hotá buzá zaitté né? Íte be last zaga óiye de. Deri dukké tikké bura garai haz goitte goitte. Uzure to kelas gorar gorar. Hé, Hozrot Shah Abdul Aziz sáb rahmatullahi alaihi. Hoton fore hoddúr ain, aijjar kelasor maze engori oi mulloman dami ator diyecil íba honna. Fuainde foilain kiyal no gore, fuain beggún uzuror ikká tawajju diya asé. Íte fiskan to beci dewa. Uzur loi ena samna samni óiye de. Hé, fore ekzon ikká ekzon fua fua gori gori fatai sai sai bitta dicha, talaci goitte goitte saádde bela thík fua boiccé de, kitab tulot de kulbo. Hotá buzí faijjó né? Hóde uzur omukottún buzí, ure kulbo, ure dite beggún fisottún. Itara tole samne aite hó, tar loi dorhari hotá asé. Samne giyé uzur. Tui aijja dorsor maze, kelasor maze aibar somot, en ator lagai ki aiccós? Hé, fore ite hañdar cúru di. Hotá buzí faijjó né? Uzur, añí ator lagai de no. Endilla endilla obosta ar guzori giyé goi, soli giyé goi. Añí córiror maze faihána bórai diyóre, maiyafuar dase ki na hó, fontattún basi aiccí de. Hotá buzí faijjó né? Allar zate pake añí dui félonor foriyó, ziyántu ziyántu faihána lagai dilam, yíantu yíantun Allar zate pake mockor kúcbu bair gorí diyé, subhanallah. E hédin loi diba Hája Mockí rahmatullahi alaihi buli nam fari giyé goi, aijjó foijjonto ibare Hája Mockí. Ibattún mockor kúcbu gorí de hédin uggwá, iba elomdar manúic, ibar nam óiye. Iba elom foijjé, mogor ontoror maze Allah ebong Allar Rosulor bálabacá accíl. Hoilam duwa, demagor maze elom táibo, kolbor maze Allah ebong Allar Rosulor bálabacá táibo. Duniyait táile gunáttun basibar ekkán bebosta óibo. Cúdu elom loile ohonkar goriya boniba, mutakabbor boniba, cóitanor moto. Zodi elom sára cúdu bálabacá loi solot dóile, manúic iba bedator maze murta óibo, ite no sinibo ki honnán coriyot, honnán coriyot no. Hétolla elomore kúb beci gurutto sóhokare foribolla ebong foraibólla Allar zate pake añára beggúnore toufik dan goró. Amin. Elomor hotá ká hoóir, madrasar samne mikká óiye to aijjar gán, hétolla elomor bicoye ekka ekka hoito saidde añí. Accá, ekkán yián. Tóile añárar iín elómor modorasa ókkol iín, añára bidecót zaibar dase iín hodún añárar asbab saman bebosta goríbar hodún kendro óri. Keén hoó? Elóm zodi eskul, modorasa iínottú elóm cíki no zaile, oggomoniyóre héne zaile, keén goríbo de? Allahu Akbar. Ekkán bút fori no zaile, ekkán hagos fori no zaile, uggwá dostokot di no zaile, manúic iínor honó iín duniyar oinno fucú loiyóre, honó fattikka asé né? Ekku loilla. Allah zaate pake tolla kúb beci elóm cíkibálla añárar toufik dan gorouk. Ekkán hotá hoilam onoráre elómor sombonde. Yad táibo né? Namaz ka? Dui lombor moidde Kuran Corifor moidde Allah zaate pake formaiye de, Kuran Korimor ayat, "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Onorá Allar dorbaror moidde istigfar goró, touba dilla beci beci goró. Ki touba kiyólla goittó hoór? Allah istigfar kiyólla goittó hoór? Allah hoi fare, duniyar moidde zedún manúic aibo, Allah zodi hefazotor, ismotor daitto no loile, Allar nobi ókkole Allah hefazot goijje, gunáttú basaibo. Hámaha bonda ókkol hoçé bazibo? Gunát bazibo, lifto óibo hámaha gunár sáte. Hotá buzí faijjó né? Etolla Allah zaate pake formaiye, "Istaghfiru rabbakum." Oforad ói zaibo, guná hata ói zaibo, Allar dorbaror moidde touba goró, "Innahu kana ghaffara." Allah Rabbul Alamin ekbar no, duibar no, 10 bar no, 100 bar no, zibon bór zetobar kóma sabi, hetobar maf gorí den Allah Rabbul Alamin, subhanallah. Ekbar no, ma lam yughargir. Zeton foijjonto ar to gór gorí aino zagói, hetonor bútore bútore zodi Allar dorbaror moidde cúcca bábe zodi touba goijjé de óile, Allar zaate pake añár doonor toubare kobul goríbo. Hotá buzí faijjó né? "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." E istigfaror maiddome Allah hodún jinis dan gorer soya. "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara." Ek nombor moidde bonda zete oforad goronor fore Allar dorbaror moidde, Allar bonda húnore somo mozin, niyom mozin, Allar zaate pake asmanottún baricor faní borsai dibo. Ítarare somoi somoi, ítarattú zedún proyozon faní lage, Allar zaate pake asmanottún faní borsai dibo de. Kiyór maiddome zaiyóre? Allar dorbaror moidde kóma son, istigfar goronor maiddome zaiyóre. Tóile añárattú zol laileyó Allattú ki saá foribo? Istigfar gora foribo. Hotá buzí faijjó né? "Yursilis samaa alaykum midrara." Ekkán. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Dui lombor moidde formaiyé, añára duniyar moidde tiya foicálla, fuain suaindolla mori zar ki zone, taka foicálla buli háijja haçahaçi, maramari, ói naki no? Ze taka foicálla eén gorí añára duk gorí, din tiya mehénnot gorí, foricromor maiddome hoçé nomaz hoçé dua gorí né? E taka foicá de fuain suain din añárattún beci dorhar. Allah formaiyé, tor istigfaror maiddome zaiyóre, tore foicá gorí, taka foicár sombod dan goríyum. Tóile asmanottún zor faila, taka foicá laile istigfaror maiddome taka foicá faila. Tin lombor moidde sele sontan zodi tuáñr tola dóile, etor moidde óile dorga morga zaiyóre, ere faní fora, tani fora, tabiz duwa no, tui guná goijjós de, iín Allar dorbaror moidde hañdi hañdi sókor faní fora fela, Allar zaate pake kobul goríyóre, tore sele sontan dan goríbo. Hoó né? Amate? "Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Ek lombor moidde Allah Gaffar, maf gorí dinna guná maf gorí dibo. Dui lombor moidde asmanottún baric borsai dibo. Tin lombor moidde tore mal sompotti Allah saájjo goríbo. Sair lombor moidde sele sontan diyóre Allar zaate pake saájjo goríbo. Hotá buzí faijjó né? Endilla istigfar goríle Allahu Akbar. Allar zaate pake keén goríyóre mal sompot diyóre saájjo goré de. Añára ze mal sompotolla, Allahu Akbar. Sóiya hondilla biyadob. Allar zaate pake Kuran Corifor moidde formaiyé de, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." Ó añár bonda ókkol, keén goríyóre tuáñra biyadobi goródde Allar lóiya? Tuáñra duniyar moidde nuwa accíla de ekkán somoi, tuáñrare no zane, giyé né? Añára nuwa accílam de ekkán somoi duniyar no zagó? Naki ebbe zetór duniya asé, etór añára así? Añára nuwa accílam de ekkán somoi accíl de wa. Allah formaiyé de nuwa accíli de tui no ne, añí tore sristi no diyóre duniyat anní de. Naki no? Te añí Allar zaate pake tore sristi goijjí. Añí Allar zaate pake añár tol rizik data yó añí, háyat data yó añí, sodese córilor aram, e somosto jinis data ibá honnúa? Allah Rabbul Alamin. Tóile añí Rabbul Alaminor hái, añí Rabbul Alaminor zogotor moidde banaiya zogotot táki, añí Rabbul Alaminor diya háyat loi, añí Rabbul Alaminor banaiya córil loi, añí Rabbul Alamin loi tui engori kene biyadobi gori faros? Kaifa takfuruna billah. Kengori biyadobi goros? Hoddúr zon añára Allar loi ki biyadobi gorí? Ken ki biyadobi gorí? E rud gádor moidde azanor fore zedún manúic añça uçá tá, bazaror moidde besa kinar moidde zedún besto tá, moidde 10 bar, fañs bar azan dedde re, ek baror moidde só bar dóre Allahu Akbar hoi aró 530 bar Allar zaate pakor mikká dahái de, Allar banda tore besa kinattú tuli faijje né hosai. Hottór bor biyadob, Allar biyadob. Toré gerambut kélattú tuli faijjé né, cókka kélattú tuli faijjé né, tas kélattú tuli faijjé né, toré golfo kélattú tuli faijjé né, mobail gútattú alga gorí faijjé né, hayya alas salah dinor maze 30 bar hoiba de, toré alga gorí no fare de, hé tor bor biyadom no né? Óine naki no? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Waz mahfil dabi din de style ro giyé de ehón. Style, furai, sadani uzor tuzor di, bos. Zongoi, zettún hoiye zettún, hosuwa tar faní dui. Yián to lojje moto furaiye. Noile aijja endilla ekkán en cúndorja mousumor maze Kurani mahfil óiye de, ere rudor maze añçi no fare manúc, duane dane añçi no fare manúc, rasta no fare. Keén hoó? Tui tar attún ere nuaiyón mani, ín hono hajor jinis no. Ín añárattú cíka no foré, gale no hoilé, kaijja horome hoó naki no hoó? No buzón ki, no mato ká? Tóile ín beggún Allar zate pakor biyadob óile naki no? Allar zate pakor biyadob óile, Allar maze biyadobi goille goijjós né? Eka istigfar gorí, toba gorí fela, samner zobanar maze tui bála ói zagói. Añí Allar zate pake tore mal di saájjo goijjum, sele sontan di saájjo goijjum, asmanottú bicthi di saájjo goijjum, ze hono dóronor saájjo gorí no gorí, ibá hon na? Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah Rabbul Alamine e istigfaror maiddome zaiyaró jonnotor bibinno dóronor nahár zindigi dibo hoó, modúr nahár, fanir nahár, corabor nahár, dudor nahár, ei sair dóronor nahár dibo hoó, tin dilla nahár ókkol istigfaror maiddome zaiyaré Allar zate pake dan goribo. Hé, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ere bibinno dóronor bagan, furutor bagan Allar zate pake dan goribo. Jonnotor bagan, ek gasor maze hoó dilla furut dóribo. Hotá buzí faijjó né? Jonnotor zedún gas táibo, ínor gujjali ór mikká óibo, againna hé mikká óibo. Jonnotor fottí gurfa gurfa, rume rume, ei gasor dhil ókkol gulibo, héçe fottí dóronor gul ókkol táibo. Zattún zendilla icca lage, endilla forane maibar sáñte sáñte, eñraiyé de kuri haçi galot dhukibo ai, sammari gilon nan baki táibo. Subhanallah. Hé dóronor neemot zodi loite mone hoó de óile, nize goijjí de oforad buziyaró, Allar dorbarot toba goríbolla añárattún toiyar ówa foribó, farim né naki no farim, hoó sai? Añára ze hono cíni musolman ólore, Allar dorbaror maze toba tilla goríyore samner zibon nanore, Pegambor sallallahu alaihi wasallamor sunnot adorco onuzayi hálaibolla Allah zate pake beggúnore toufik dan goró. Amin. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah formadde, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara." E amar bondagon, onorattún ki óiye de? Onorattún ki óiye de? Ma lakum, ki óiye tuáñrattún? La tarjuna lillahi waqara. Allar zate pakor izzot somman no gorór de no gorór. Allar izzot somman goríyum buli hoiyaró aca borosar dorkar tui no rakós. Añí Allar izzot somman goríyum, héilla ekkán dilor bútore tui aca dorkar no rakós, zodi goríbi ehónor zomanar somot de. La tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Allar zate pake añáre eto dóronor e gusti, o gusti, e gusti, endilla, endilla goríyore, duniyar maze zone zone foricito gola goríyore, keng keng gorí banai de Allah. Íbar izzot sommanor aca keno rakós? Ki óiye de tuáñrattú? Añí Allah Rabbul Alamin tore banai, ar tui forai ke felaiyós? Hotá buzí faijjó né? Hétolla sob somoi Allar zate pakor kiyal diyan ontoror maze raki raki solibolla Allar zate pake beggúnore toufik dan goró. Ar inshallah. Soya. Allar zate pake mal diyore kengori saájjo gore de. Allahu Akbar. Aha. Hozrote buzurgane din ólor bútore tiggúa Hozrot Ali Kuraishi, Kuraishi rahmatullahi alaihi. Allar woli Fozol Ali Kuraishi rahmatullahi alaihi. Hozrote Fozol Ali Kuraishi rahmatullahi alaihi uggúa boro Allar woli. Iba e dóronor Allar woli, hána kamani aró, hána kamani buzó né, firhána ari, manúic ókkol héçe ki óito zade? Namate. Baite óito zade ri. Hozrote Fozol Ali Kuraishi rahmatullahi alaihi hána kamani baite óito giyé de manúic ókkolor bútore uggúa Allar banda. Hé, Abdul Malik, Haja Abdul Malik Siddiqui rahmatullahi alaihi. Haja Abdul Malik, namate, Siddiqui rahmatullahi alaihi. Iba ye firhánar maze zaiyóre huzuror hañse baite ónor fore zikir azkar no cíki, elóm dolóm no cíki. Huzuror góror maze haz goríbolla manúic nai de hísabe, binna sóore loti bole fojoror nomaz no fori, sóolor zakka loiyóre faáror maze sóol soraite zagói. Huzuror sóol soraite zagói de sunna kán huzure di beçá de no. Buzí faijjó né? Hédmot hoó de, ahuiyar maze ziyán gorí yián hoó de hédmot. Hoilé de tuáñr hámaha manor nan daitto ói zaibo, yián amor ói zaibo, hukum ói zaibo. Huzuror sóolor zakka fottín binna loiyóre faáror soraite za. Aijja noile nomaz dua híte ede fore, aijja noile aiyé, aibar somot de gatottún fata uta aró zari zuriyóre bosta bori rati háwai bolla ane, en gori gori ek bosór hárai huzuror somot huzuror hañse. Hotá buzá giyé né? Ek bosór ói giyói, íte ere honó dóronor mehénnot no goré, foricrom no goré, zikir askar zin hána kam maze sole, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ere hálka bandi bandi zikir ókkol sole to, íte ere honó dóronor hissá no ló, sokal bela horza gorí fáñr maze sole zagói. Ek bosór zettór maze furaiyé, Allar zat pakor fokkóttu bóle, ficcá bóle, dilor maze, kolbor maze elham gorí diyé, hondilla, onor sátor bútore, muridinor bútore, Abdul Malik Siddiqire helafot diyóre, nizor elakar maze ferot dibe do, hédiyan manúc ólor hedayotor bebosta goró. Subhanallah. Íte sóol sóol maze bosór hái felaiyé. Usure dahí. Ade tor sombonde Allar fokkóttu faisala aiccé. Hotá buzí faron né? Issá gorí dilor maze Allah dháli di diri. Tore daitto diyóre, ejazot diyóre, tor elakat zaiyóre manúc ólore waz nosiyot goríbolla, manúc ólore din dormo cíkaibólla fathai dite hoiyé. Eñre bet bet hañdá cúru diyé. Huzur, añí kessú no zani. La ilaha illallah fori no zani, bala gorí sóiyi cúddo gorí aró. Zibonor maze sóol sóra sóra zibon hárai félai bosór tiya. Hotá buzón né? Uggwá dua durud kessú no zani, ar no zani. Hé bóle hámaha zodi añáttu za forot óile, añáttu añáre tóile kessú cíka na. Hé hoiyóre cíka cíkir maiddome aró ek bosór táikke ar. Ar din na bóle murakabar maze boiccí óile, Imamul Ambiya jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e formadde murakabar maze endilla bedarir obostár maze diya. Hé, aijja Abdul Malik Siddiqire hotát gorí nizor elakar maze fathai do, ede manúc ólor hedayotor bebosta goríbolla, waz nosiyot goríbolla, noóile íbare Allar fokkóttu zen folai tor tabka dam dite, yián solot gorí fela zaibo, fela zaibo. Zodi no zat dóri. Abbar yá ditiya nombor maze ail diya. Dahaire, fuain fuain dóre hoódde Abdul Malik Siddiqir ere beding fottor ki asé, sai samana, in beggún tuai tai losai, buda tunda bangori packet goriyóre, matare to zakin tor tuai neri tolla. Tolla buli aiddo baha buli reke za. Ita hañdi hañdi zargói, hañdi hañdi zaibar somot de, huzure hoódde, "Yá, ekkán hotá mone rabi, innallaha ma'as sabirin." Allah Rabbul Alaminor sahaijjo dóijjo dórinnar fore sob somot táibo. E hotá mone raikís. Dóijjo dórinnar fore sob somot har sahaijjo táibo? Allar zat pakor sahaijjo táibo de hotá gán mone rakís. Ita hañdi hañdi ere barir maze giyói ferot, bafmaye bou uggwá agor de zuri aijje, fuaire mottor ki gorai dibolla? Biya gorai dibolla. Aijja aijje bou to zuri raikké, hailla biya gorai diye. E háiba mosjidor maze zikir askar loi táke, ere hañdi hañdi táke, waz nosiyot gore, manúc ore hañdi nile gore táiye. Itattu poketor maze foisa toisa kessú nai. Ki ar uggwá aijje de notun, biya gorai diye, aibo de din hoçé baiba, hamai kolaibolla somoi de no ba. Hotá buzí faijjó né? Fottí din zette, fottí din, fottí din hailla ate gora táiye. Bou ar táiye, zamaittú kessú nai de hotá gán. Ar din na ratiya górot aiccé de bóle, maiyafuaye hoódde, "Ó añár cami, onottún fottí din, fottí din háli áte górot aite kessú córom lar falla, lojja lar falla. One ekkena no cormaiyó, añí ekkena onore haz di, haz san gorí faro no. One aibar somot de main road bai no aiba, faáror hañsar elaka, faári asé de, faár asé de, faáror hañsar rasta diyóre aiba, entún hodún taza gasor fata siri aniba, one górot aiyónor fore ratiya one amdani duni zone borat gorí fata háiyore zibon háraiyum." Subhanallah. Maiyafua ekka ekka din zane beci din da. Allar nobi Imamul Ambiya jonab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus salihah." Fura zogot duniyar zedún jinis besotor asé, ín beggún añárar lafor saman, er bútore sobsaite uttom lafor saman óiye de dindar nekkar maiyafua. Subhanallah. En hoile zamaittú ocanti laibo de naki canti laibo de? Ó Allah, en dindar ken maiyafua, Allahu Akbar. En gorí gorí soler, soler, soler. 2, 4, 10, 20 din fore zai aró, ó fissab zibaye górot fathai diye wa. Ibaye 10 kezi yanik moida loi aró, en tuggwá hána kattún uwa bosta uggwá matar uore di, itare górot fathai diye. Ibaye ekkena fir hána kulle ne, iba ganara hána ka hor. Uzure hoódde, "Ín loi za, e Abdul Malikor hána kammai dekke, ín diya goi hána kalla buli hoi diye, sattor mattor háibo." Hotá buzá faijjó né? Allahu Akbar. Aiccé duijja hána fina háiyore aram gore, kailula gore de wa. E zonot aiccé buli ba. Ó moida giya diyur bosta loiyore. Itara to duní zon cami istiri fata hái, zibon háratte, fani tani há. Ehón meheman aile Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hadis asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Ze hono bekti Allar zate pakore iman rake, ahérator dinore iman rakile, ibar hañse meheman aile hámaha mehemanore izzot somman goron ibar daitto. Poigambor sallallahu alaihi wasallamor fokkottún, añára nize no háiyore fata háilam, fani háilam. Ehón añárar barir maze zette notun meheman uggwá aicce, ibare kessú obogot goron na, luz somman goron na, añárar meheman nowazi goron na, ehón Allar fokkottún daitto asé naki no? Ehón honzu gorittam, honzu gorittam, cami istiri foramorcor maiddome, onek kaz goro. Bostar maze ani din ki fusar goijjé, bou foramorco dite bole. Te hodin ki, hodin hána kalla fathai de. Hána mani ita ustador hána kalla buli mone goijjé. Hotá buijjó na, itar hána kalla fathai de. Haji Abdul Malik Siddiqir hána kalla ustade fathai de. Ibaye buijjé de ki ustador hána kalla hone fathai de. Hotá no buzó? Hode añí teppa bani hána loi no faijjum. Onno kamitta. Teppa bani hodún bole to hána gori loi loi. Uñí asé de, uñí maze bou dufiyóre ruti hoggúa banai, añí haziya há diyóre engori hábaiyóre, ói meheman nozir sunnotor daitto falon goijjá. Héçe bosta ala zaibar cómot fuaiba, hodin onor hána gala fathai de, añárar huzure. Hotá buzí faijjó né? Híni balla fathai de, forottú koi failló diya. Bosta kúli saá de, eçe 2 sair 10 kezi anik moidde gí óibo, ekkán siri diye, cúñço bekka ekkán hagosor tukura diye, "Innallaha ma'as sabirin." Dóijjo dórinnar fore Allar sáajjo táibo hoiyé de niccói. Aibar cómot de hoiyé de hotá wa, e hotá gán Kuranor ayat dibe, hagosor tukura ekkán moidde leki diye ar ekkán siri diye, sirir moidde leke de, onor hañsé ekkán cúñço bekka ekkán hagosor tukura di, yián one e moida inor fore rakíba, gí inor fore rakíba, dhoóñr uggúa thankir maze inore eriba, óttu dhakni bondó gorí diba, nisottún ekkán rasta gorí diba, honodin dhakni no holgaiba, luwa foille nisor rasta baire luwa táiba, héen gorí hagos san héçe mazkane dókai diba, héen gorí Hozrote Hája Abdul Malik Siddiqui rahmatullahi alaihi mosjidor maze bóle fobitro obostár maze satro ólore mosjidor bútore boyan di di fúniyóre hoó dibar satro ólor bútore tin, ar huzure mosjidor bútore huzur sáñte fobitro obostár maze boyan goijjé de, añáttu yad asé, añí fúnni de. Hotá buzí faijjó né? Héen gorí zettót maze raikké, prai 40 bosór zabot. Fottí ottór maze 300, 200, 250, 300, 200, 250, endilla meheman ókkole háite, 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 bosóror matár maze ekbar estemat, estemat óibo, beggúnore furan ókkol dawot di, eçe 1000, 2000 foijjonto ói zagói de, endilla gorí 40 bosór zabot, ei 10 kezi gíyottún Allar zate pake beggúnor hábar toiyar goijjé, subhanallah. Allah keén di fare? Fare né? Ei hotá Allah Kuran Córif maze, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardi." E zogotor manúic ókkol, elakar manúic ókkol, iman andar, iman aniyóre, iman anonor fore zodi Allar zate pakor boi ontoror maze zodi hásil goitto buli re, hé, Allar zate pake bole asmanottú borkot lamonor zedún dorza asé, zominottún borkot baidonor zedún dorza asé, beggún kúli diyóre manúicore borkot ola banaito. Borkot óiye né? Namatuwa, 10 kezi giyú loiyaró, ho bosór, 20 bosór, 40 bosór foijjonto, hodún maincé, 200-300 maincé, dui tin bela gorí fottí din. Hon hoddé, iín ki acújjo hotá, naki ke sádharon hotá, naki osádharon hotá iín? Keén lage? Acújjo hotá to no lage? Allah íba iya asé né? Hé, tóile añáre héen gorí zodi Allah di fare tóile, tóile besa kinar somot maze azan dile, azan loi fúniyóre zodi nomaz foitto gile, besa kina 1 gonta bondo óibo de somoi anot, ar bar giyé si ar adha gonta bondo óibo. Héen goitte goitte fañs baror maze tottún adha gonta dóre, prai adha gonta dóre 2.5 gonta zagói. Hotá buzí faijjó né hotá né? 2.5 gonta besi dibo buli óile zedún taka foisa tottún laf óito, dase ki hásil gorí fatti, hédun taka foisar 10 gun na Allar zate pake ói bad baki somot maze besi bidire borkot di faribo naki no faribo? E hotar yokin biccác zodi tákile tar nam iman, imanor kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Hotá buzí faijjó né onorare? Tóile ar ekka nuwa tuwa no buzile héen gorí mal somot duan dan besa foribo né? Hon na bái, ekkán. Dui lombor maze, añárar maiyafuain ókkole ze sakori makori maze lagai di, forda sára, furuc fuaindor fuare, en gorí óre niyalai di, duijja muijja. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Boni Israil koum hoto fúinno né, Boni Israil, Boni Israil hoto fúinno, Yazide marera, Filistin, inki. Boni Israil, Israil no, Israil hoto Hozrot Yakub aláihis salam ore. Boni mani Arabir maze sele sontan, sontan ókkol. To Boni Israil mani Israilor sontan ókkol de. Boni Israil Arabi cobdo. Israil mani Hozrot Yakubor nam, Isra hode Abd, Il mani Allah, Israil mani Abdullah. Itarar báca tiri, i abar Arabi báca no. Hotá buzí faijjó né hotá né? E Hozrot Yakub aláihis salam tun 12 morot accíl de, 12 handan óiye de, ere bútore ziba niki boro sele accíl, boro accíl, ibar nam Yahud accíl, endo Yahudi boinne de. E Boni Israil mani Yakub aláihis salamor 12 seler 12 gusti in Boni Israil koum. Hotá buzí faijjó né? Israil mare de no, Boni Israil mare de. Ene ye decor nam Israil dibo. Hotá buzí faijjó né hotá né? Gom gorí buijjó né? Toi, intara hotá kala hoilam de? Hé. Boni Israil koum hoddé ina. Ítara beci dóngco óiye de Allar gozobor mustahek boinne de ki haron ki hobar né? Hadis corif maze, Muslim corifor hadis. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رواه مسلم. Duniyaire kúb beci tuáñra dhoraiyó, duniyaittú basi táikko, ar maiyafuaindottú kúb beci basi táiba. E Boni Israil koumor sorboprotom dóngco ówar cúru óiye de maiyafuaindor fokkottú. Hotá buzí faijjó né hotá né? Zettót maze añára maiyafuain bair gorí di gorottún, ó bazi, tui goror maze boi roiyó cami, maiyafuattú niyoli giyé goi, iba halloi mater, halloi no mater, intu soi goron né, no mato ká? Ibar bútore iman zodi fakka táito buli aró, iba furuc fuaindor uore sori no goilló, Allah hába de hotá no, yakin biccác goitto bair no óito. Hotá buzí faijjó né hotá né? Tóile ere niyot loi de ere, hoddin hoddin burká loi zai fariba, ar hoddin baade hoddin burká sára tuáñrattún ere onusthan gora foribo, morot fuaindor hotá fúna foribo, fuar fuar, en goitte goitte bazi, ó, cóitan na de asé lagai duniya ducmoni. Ite balai le bol ere, kene, mace dase edin odin tiya hamaile, góror maze cúndor gori fuain suaindore elóm dóma nai fariba, college forai fariba, hotá buzí faijjó né hotá né? Madrasa nai fariba, noile college forai bela tiya hore babi. I bout dole lam goribo. Cóitan de 24 gonta balai le bol maze ducmoni goribo. Mace uggwá bole, debala hañsar maze gungi dile, wala hañsar maze, ba hainda hañsar maze. Hotá buzí faijjó né? Zodde te dero, hainda haidi haidi ere kempor maze gela gór hol no bane né? Hainda iyan fari ore manúic ibar gat furi bela ekdom hañsai gei. No buzó? Baire mottor ibar gat furi ore manúic ibar ki zaibo? Mara zaibo. Cóitan na duri giye. Hotá bái, ó bái, uçó, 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 uçó. Hainda bái ekdom mori zaibo goi. Cóitane dahái diyére basai de balai goijjé né burai goijjé? Tar háiyattan basailo. Ita Allar gulami gori fariba, bad gori bout dile balai no goijjé cóitane hoódde. Kintu cóitane dahái diyé de, iyan balai no te burai goitte giyé de, cóitane honodin balai no gore. Hó burai, ode hite zodi hainda baiyore moitto boli, Allar dorbaror maze cóhidor tobka faito, zibonor guná beggún maf ói zaito goi, subhanallah. To cóitane hoódde, ite ehón hainda bai moribo né ya, zibonor maze tare birai, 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 zedún oforad gorailam, guná hotá, indi beggún ekkuare ki zaiboi, maf ói zaiboi, cóhid óile, ita to jahannamot nibar hono bebosta no táibo ar, etolla ode ode agor moto tafan, guná goijjé din zoma tafan, in maf no fan, ar fore jahannamot ni zaibo, ode ode raibo, toratori dahái diye, balai goijjé né burai goijjé? Hé, baáttu saide kiyór moto? Balair moto, bútore ontoror maze ki asé? Burai asé, etolla cóitan de lagi asé, bout dóronor laf dahái dahái, maiyafuare gottú bair goraibo. Hotá buzí faijjó né? Etolla huzure pak sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze Kuran Córif zette asmanottú nazil óiye, ki hoó, "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب." Ki? Cosma, cosma. "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب." Robbul Alamine Kurane Korimor maze formadde, hoódde tuáñra tumi, huzur sallallahu alaihi wasallamor Kuran Córif nazil óiye, sahabaye keram. Itarar nam ki? Sahabaye keram. Hodinor sombonde Allah hítarar loi Allah sontusti ói giyé goi, razi ói giyé goi, hítara yó Allar zate pak loi ki óiye? Razi óiye. Hé dóronor fobitro hodún manúic, hítarar sombonde Allar zate pake formadde, "وإذا سألتموهن متاعا." Allar nobi ól zin niki asé, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor bou boin loiyóre, itarar dase góror maze zaiyóre, hono jinis kúziyóre loito mone hoódde óile, hár gottú? Nobi aláihis salamor bou aindor gorottú, Nobi aláihis salam gor hokkán no né, rum hokkán zetó bou, hé tuáñr rum nai né, hé hono rumor maze zaiyóre zodi hono ekkán jinis kúza foredde óile, añára endilla ekzonor gorot ekzon zaiyóre jinis no kúzi, na matuwa? Itara to ekka Honda nang goi sai, itara to ekka for halda nang goi sai, ene no hoile ekzonore ekzone, endilla Nobi sábor bou aindor rumot zaiyóre, hono jinis kúziyóre anodde óile zaibo din hono ya Nobir bou gorot. Sáhaba keram ókkol, ítara fobitro, Allah razi óiye, ítara ki óiye? Razi, híndilla bála manúic ól. Allar nobir bou ain hodin abar e dóronor manúic ítara. Poigambor sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zon wafat ónor fore yó Allar nobir bou aindore honikka biya goron nan coriyotot jaiz nai. Inara ruhani ma, zetókkal duniyar maze hayate táibo, etókkal inore biya goron nan haram. Hotá buzá faijjó né hotá né? Tóile añárar ruhani ma biya goron haram, mar moto, hé dóronor hodún maiyafuaindor loi hono jinis kúzi dóde óile, Allah formadde, "فاسألوهن من وراء حجاب." Suratul Ahzab 22 farar maze, ei Kuran Córif ayat ki dóra, "فاسألوهن من وراء حجاب." Endilla nobir bou aindóttu foijjonto, zin añárattún biya goron nan haram, zin tuáñra fobitro manúic, Allah razi óiye de manúic, hé dóronor fobitro maincé, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamor istri ókkolottú hono jinis kúzi dóde óile, ekkán maze sa saikkan maze kúzi no fariba. Aiyóre kúza foribo, subhanallah. Tóile nobir bou aindóttu zodi fordar arále kúza fore hoódde óile, ela añí edde onor obosta ken? Hotá buzí faijjó né hotá né? Añí sáhaba keram boni farim né? Amar to sáhaba keramor hañse hañse zai farim né? Tóile añí ek hotá yián, añára sáhaba keramor moto fobitro no, guná sára no, ek hotá. Dui lombor maze añára zodi morile, añárar bou aindore ar zone biya goron jaiz asé né? Asé. Tóile añárar bou aindore zodi ar zone biya goron jaiz asé de óile, añára sáhaba keramor moto zodi guná sára fobitro no de óile, sáhaba keramor moto nobi aláihis salamor bou aindore zodi emon gori fordar sáte hono jinis kúza fore hoódde óile, añí edde onor bou aindóttu kengori kúza foribo Allah. Zala buzí sai. "فاسألوهن من وراء حجاب." Ítara to fordar arále zaiyóre kúza foribo, to Kuran Córif ayat. Allar zate pake añára beggúnore nizor ma boinindore héngori fordar wala banaibolla Allar zate pake toufik dan goró. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Diyan tinnan hotá hoilam diriya. Zittur faro amol goribar cesta goriba. Istigfar, durud córif foro. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة